Apat na banwaan sa Catanduanes ang nagpositibo sa African Swine Fever o ASF basado sa report kan Department of Agriculture o DA Bicol na ikurit ini sa banwaan kan Baras, Bato, San Andres, asin Virac. Onsing sampol nin dugo gikan sa mga orig sa probinsya nagpositibo sa helang konsensyam na hog racers gikan sa apat na mga banwaan ang apektado. Tulos man na ginadan ang mga orig na may ASF nga ni mapugulan ang paglakop kan helang. Para mas mapugulan ang paglakop, bawal man ang pagluwas ni mga produktong karne halis sa mga apektadong banwaan sa laog ni bentang aldaw. Pwede sa na ining haliputan kung wala ng aktibong kaso kan ASF. Sa mga hog racers po, lagi pong sinasabi ng DA na palagi pong mag-observe ng mga biosecurity measures. Yun po yung araw-araw na paglilinis sa mga kulungan ng mga baboy, gumamit ng mga pang-disinfect like yung mga chlorine. Kasi yun yung nakakamatay sa mga viruses. At saka iwasan na magkatay ng mga baboy kung double dead, kung mga ganyan na may na-observe na matamlay na yung baboy o kaya biglang namatay, i-report agad sa mga municipal agriculture offices. Pigpagirumduman kan ahensya ang importansya kan maigot na biosecurity measures, border control as in surveillance sa loob kan 1 meter radius zone sa mga apektadong banwaan. Nagtangro man ang DA Bicol nin indemnification para sa mga hog racer na voluntaryong masumiter kan sa indang mga atama na orig para sa depopulation kun ang mga iniana sa laog kan 500 meter radius halit sa ground zero sa mga nagpositibong lugar. 12,000 pesos kada payo ang itataong asistensya kan DA Bicol para sa mga hog racer na masumiter kan sa indang breeder o dulag. 8,000 pesos naman kada payo para sa mga grower, as in 4,000 pesos para sa mga lechon. Meron naman pong binibigay ng mga indemnification din ang Department of Agriculture doon sa mga magre-report and magsasubmit ng mga baboy nila na maapektuhan po ng ASF na makakasali sa mga depopulation. Kaya no worries naman po doon sa mga hog racers po na ganon. Sa ibong ka na italang aktibong kaso, dai man nahilinganin pagtaas sa mga presyo kan karning orig sa nasabing probinsya. Katakot ka ini, nangapodan man ang ahensya sa mga nagaatama nin orig sa nasabing mga banwaan na sundon ang mga biosecurity measures siring kan pagpapakaon sa naninfeed sa mga orig, piriming pagsanitize kan mga kulungan, dai magpalaog nin kung sisi-sisi sa kulungan nin mga orig asin makipagkoordinar sa provincial veterinarian kung babloy asin daing ganang kumao na natama na orig. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.